uSipho Giwu umfama walapha eLusikisiki apho sifamisha khona sifamisha kwaWard 18. Amafama siziva sichulumale kakhulu kulo msebenzi siwenzelwa ngurhulumente wokuzositofela inkomo apho amanye amafama ebengazi noba angalifumana phi eliyeza elifumana njani kunye neendleko zawo zalamayeza. So into ethetha ukuthi ke ngoku urhulumente usincedisa kakhulu ngalento asenzeleyo khona and sinombulelo ongazenzisiyo. Inkomo zethu ezinye zimakiwe ezinye azimakwanga kodwa ke liphulo elo urhulumente alikhuthazayo kakhulu. Nathi ke njengesikhokhelo sawo amafama siyayikhuthaza loo nto leyo kuba incedisa kakhulu ngakumbi nangakumbi njengokuba sisazi into yokokuba i-stock theft yinto edlunge kakhulu apha ephondweni. Umanco olungazenzisiyo kuba ngoku sizotofelwa iinkomo zethu for i-foot and mouth disease, isifo senyebethu nochwane esisaziyo ke into yoba sesigqugqise kakhulu apha eMzantsi Afrika. So now lide lazofika ke ngoku nelethu ithuba loba sikwazi into yoba zigonyelwe esi sifo kuba ke sesisilimaze kakhulu kwimfuyo yethu.